Ya, fatalo fatu ni tayau tatu senga. Ya, le fo mai fan le ni tayau. Ya, mo bua si ni ngana fa tai tua. Ya, ala no puinga man tau singa ti tatu. Ni mo tatu al fa mai mal fia mal man wi ni tayau fo. Tatu sisi fatasi fo mal mal kiriso ile so fa tama ya lu man ngam pa ia. Amen. Oh, pa ia fio mai fa. Susani mea tatu whawhengu fie mea umma tatu susaina. Ia ma susani mea tatu awala le tatu vire ni yas. Pui mala vea I tatu. Tatu talo fatasi le ngang pa ia. Apa ia ya fio mai fatu moto ona. Matutu ira fio rofa. Au na mai no mai tufa laina. Ato tufa fuina mea malalani. Ya tuai Jatuh jalan foi mana sangat cuma sedino. Yesus san me foi a tita tofa na. Sangat cuma sedino. Oi sini lo fai tamati uma. Sosan mai lawa uma. Mafamanio matua. Faya uma. Ai meseta mama siuma. Ina yo fa moi moi. Ya Yesu Maria. Alo famai lo ko nakatang fai. Ona o Yesu Kristo o atamatium. Amen. Sangat cuma sedino tatu sufanga. Sasematos sasiatu. Yesus fa cuma lalu menang pa ia. Amen. Good morning boys. Good morning Jesus. Ya dei talafat ni tael macam ofie mucha jauh. Ya berkakure semua wa makaingan nikai. Wah singa ke bo la mai tsau sanga lo tsatsu ye. Mai tsau sanga fa full, mas pati mo kamar ya. Mai tsau sanga fa full. Mai tsau sanga fa full. Singa ke kau. Fa matsala ina ba. Fa full. Iba. Fanga fulu sa ana po nya Yesu mafalai na Yesu. Lelei ese mesan tsal. Ya lewi ngole ngar fanga fulu. Pa matsalin ba. Fa fanga fulu ya suma tsalo Yesu sama pamangan Rio lala sila. Fast food sama sa ana po nya Yesu. Matutalo ai no tsama. Ola gotu. La fiore lan. Lei mas pa ki mo fal. Ese.
Esis. Ei, oka se mahayal kan ya, famay fama fulu ole dengan Yesus cara dengan bangawai. Oh, isi ya. May isi ko afa ngadway, may isi dengan bangaw mo. Ale famay isi bangaw libe le. Ya, ei. Famay. Ole ekalisia katoliko. Wa umma ona vai ina po wa umma ona faakale na ina. Iona vaenga ese. Wa umma ona vai ina foi ona vai tau sanga taua. No sa. Ole ekalisia katoliko wa umma ona vai ina iona vaenga ese. Ia ira le vai tau sanga nei. Wa fai mo ina ole whangafuru. Ole vai tau sanga nei whangafuru. Na amata ina ile aso ana pia. Na me kupanga. Na. Sa amata ina ile aso lulu ole lefu aso naf. Ole vai tau sanga nei whangafuru. Ika ulo wa amla ala kalaka ma lefu mo winga ole wala kalaka fu vai tau sanga whangafuru. Nei. Pai mai. Ole vai tau sanga whangafuru. Ika la mua ia ka aka. Wa masol la ho over kimi fa sa ai bang fas. Wa mai vai tau sanga ni fa lain. Wa mai vai tau sanga an pom. Sa wa. Besa. Ya di dei. Kaku aku lai kuai di baenga le ole le fu. Kaku fa kasi rola ia kala mua onga fa mai a makai dia. Mai ko sama le. Mai ko sama fa fu. Kemi fa me amaka le fulef. O me amaka le fulef. E la sisi o ko fa matala ina mai. La le fulef. La le me ka le fulef. La le. Ia. Le fueto e matuaio. Le tino tanga fa le fulef. Mai a mas pa ki mo pa. Ya. Mai o le fulef e tse fa manatu ai tino tanga fa usia le fulef. Le eses. Iba. Ole flefo tauta to lota to salabo. The day Francis. Ole flefo to foi lá le flefo. Ole flefo to foi le flefo. Ya le mas pa que ga como cameo calha. Ya le. Hey mai. Ole le flefo. Ole le flefo. Saka ko vai ko kelo ka me ki ngafi fai longa I wa u ile a le fwa ya le fa me le fai longa le a o le fai longa le I tangata Christian mo ta to malava o me le fai longa le te fa manatu ati ati oi o le lefu e te to fo I lava le lefu ma me le fai longa le ia e loa o sa fa usia me le lefu le tua mo mai o sa fa usia me le fa tu sa le tua fa usia dia pa me le fai longa le e to ma natu tatou o tatou o le lef mo mai tatou te toi fo le lef a me le fa manatu me le fa manatu le tatou ia tatou no fo si la fia o tatou o le lef e toi fo I tatou lef ai la le si winga le lef de kala mo me kus pai e le si winga olha e se si ate do ni kali bekam dia ni eses dia ya le dei pa mai ole lefu ole fai longa foi lea ole salamo fai longa salamo pa me do e do ai ole makanga le ba ka sanga fa fulu ole salamo ni amaka lefu pa me fai longa le salamo Salamo ka ko do fe ku le fe me ke mo le flefu e ke mo le flefu ku e fe ku ka mo I ku ka kumpuka se klo e ke le mo se le flefu ke ra ku no mal fale la fai fale le me le flefu no mal fale di ai e ke mo le flefu ku a fale no mo vinga o fo linga po o fai longa le o le salamo ku e fo I lan fo linga salamo o le fai longa salamo fu ai ia o le lef salamo
Salambo mai mea ke fia fai. Salambo. Pai mai o fanga full. Ai amataina i lefu. Me vai ni me abaka. Ngo winga. Te ka umai i. E kele ase whawhika auri le la saangi ka penga i ka kou. Mo mai. Whapena umare amataina o Yesu. Fase fulu aso. Fase fulu ao. Fase fulu po. Ana pongi Yesu ele ai ele ini. De winga hale whamere whanga fulu. Lela wa maka nga. Whamenga salamo. Ole salamo le karamoa. O mawhakianga ia po olu i kawi ala wa maka Yesu. E se singa kei doa. Whamaio. Fase fulu ao. Fase fulu po. Tatalo Yesu. Maana pongi. Ila se singa kei doa. E se menga kupu leama. Pawhera Yesu mo. Tami. Whamangaloina e tatoa ngasala. Ia. Ratu ti Apollo fali wa retol ba. Ya mas papaki berkama na, ayah leka makai. Safia ngai Yesu ma fa so ngare ti Apollo, mas papaki mo. Ya, walu dengan ngalianga tsa Yesu de bau. Udah. Pali ba ala retol. Ya, mas papaki mo le makaya ko makai ya. Ya, dei. Pamer mo buanga ba fuafu. Olu ka mo buanga sa fenga me Yesu au walu ya ile fase fu waso tal. Walu ya ile toafa. Pamer falso som. Pamer falso som. La falso som mo. Pamer ya. Fali aretore ma ya dei mai por mesmo bua que Yesu que Yesu le eu aku por ti Apollo o aku satan wa eu fai falso som o fai falso som o i na chao mai ai de salamo o i ngai kala mo mai ai no vingo ka ko e kusa makako falso som ali ka ko mari ku ngam ali ka ko la kiminge se kemio luma ka ko me ia ka kuspa ia se kemio luma ka ko ka kuspa ia ata tsara no pe ile fama ful male def de kala mo me fama le ka sa ngi ole salamo kala mo me salamo fama le ka sa o tatal la ne Yesus afai ya talu sata talu ola resi me kupu ya Yesu ngawalu ko afa ya fi ai no winga na ana pon no winga ole tatalo dengan lo Yesu ola resi me ana pon dala resi me ngai to mo kudo amakare ya falso som ali lei falso som ai si me le ma fu ali Yesu dan ma fu nga ma fu ali Yesu ile ko afa fa mangaloina tatso sala de dei ali Yesu e kakalo po don sama mo fa mangaloina tatso sala lei sali foi tatalo ilona tama fa tasi mai boia ole a o le tu aso o mala na ngam esa ia de lei ya ka kunga kai ka kuspa ka kuspa ka ko me ke is ya ka kuspa isi fe ka kuspa ka kunga les kuspa ya tau ata tu fa rom tau ata tu fa rom ka ko kusi de yai se me ya matai Evangelia mata yo no mata o fa ya foi como boa ile se fulu maritas Evangelia mata yo no mata o fa ao no foi como boa ile foi o se fulu maritas
Kaku whalungu kaku. O e mai kusipa ia tino le ia whaitai. Nā veina e lea o Iesu i le vau i le anganga. Ina ia whaososo ina e le ti apolo. Wa whaala ina o ia i pō e whanga fulu, ma au e whanga fulu. Muri ane, o na fia tau mawhai lea o ia. Nā luane lea ia te ia o le whaososo. Wa whapea mai. A whai o oe o le alo le tua. Nā whetalai atu ia liu a reto nei maa. Na tali atu wai leo Iesu, wa whaapea atu, ua tu sia. Le nao mea ai o lai tangata. A wafionga umai tu nei mai i fofonga o le atua. O na ave ai leo Iesu e ti Apolo i la aipa ia. Wa ia whatu ina fo ia te ia e le tumtumu an manumadu. O na whai mai leo o le ti Apolo ia Iesu. A whai o oe le alo le atua. Oso ia oe i lalo. A wā ua tu sia. E polo ai o ia i ana angelu i ati oe. La tau te ave i ati oe i o la tau lima. Ne i tu ia lo vai i se maa. Wa whetala i atu Iesu i ate ia. Ua tu sia foi. Aua e te tofo i le li i lo ua tua. Ona tue ave lea o ia e le ti Apolo i le banga matua mo alunga. Ua ia whaari fo ia te ia malo uma o le larolangi. Ma ola tau mata mo fie. Ona whai mai lea o le ti Apolo ia Iesu. O te avatua nei mea uma ia te oe. Pe a whai e te whaapa u ma ifo mai ia te a. Ona whetara ia tu leo Iesu ia te ia. Nā alu e se ia oe Satani. A wā ua tu sia. E te ifo atu i lea li i lo atua. Ua na o ia lava e te au auna i ai. Ona tu ua ai lea o ia e le ti Apolo. Whauta foi. O mai a ngelu ma ona mai ia te ia. O le tala le lei ia le li i. Ia bi ia oe le li i Iesu Keriso. Ia le lei. Ese singa whaolongo le lei kako kusi whai kau le kai. Ese singa ke kama whamakala mai. O le asana minga maua mai e kusi whai kau le kai. Kako kusi le whai kau. Ika. O le whaososonga sa tani Iesu. O le whaososonga Iesu e. E sa tani, e le lei. O le whaososonga. Alu sa tani ave Iesu le pizza i lunga man, le lei. Sa tofo e sa tani le li ilo atua. Wa vai le tala sa tani a Iesu e fatia te iawa. Te tala e fa Iesu e foia ya Iesu a le tu. Ia le lei. Te tala sa tani sa faia. Ui. Ha? Sa alu Iesu e whala aina le whangafuru. Le lei. Eses. Ia mana ia. Ke lei ala o ngare a mai kako kusira whai kau i kai. O i le whamatala o mamai. E vena kau karongo mua. Le whamakala mai le whaososonga. O le whaososonga Iesu e ti Apolo. Whaososo e ti Apolo Iesu whai mai. Wa ai aku ki Apolo. Wa ilo ki Apolo. Meno tupi a Iesu. Wa fia a Iesu. So solo aku lo ma ti Apolo fai a Iesu. Iesu. A fai o le alo le atua. Kamu e wha aliu. Reto le baa no. E ke ai. Nā kala Iesu nga whai ai. Lena o mea ai e o lai. E o lai tangata. Umba ngā whasosonga mō mua. Ai ngofo ave Iesu. Ave wha aku whea. Tungu le manu. Ko se mo lunga. Aka ko nge lunga farisa. Ia, ene mas farisa mo lan. Farisa mo kwa mo lunga. Ai fa mea, fa soso. Oso ila lo. Ilo pe ke wa wala au atu le tu ia to agel. Yo mi sapo oi.
ngai ku ia lo vai se ma ala kali Yesu ka fai pa mea aua e te tofo la se ma ngai aua ki kofo le tua mo mai e fai mai aua e te tofo le li lo tua nga fa so mai ke de ma fai lava ma lo si a Yesu ko ya lu ko ave Yesu lunga le maunga lunga fa bele maunga lunga fa tu wai fa maka i kele o ma lo le la langia ko fa maka le la le a le yo o la lan fa mea Yesu o te abatu mea o mai a moa oi pe a e ifo mai te papa o mai ifo mai ala kali Yesu na ole li lo atua e te ifo ai pa mai ngole li le tua e alu sa kagea ifo ai wa i fiu ki apo fiu ki apolo ya Yesu ma lo si Yesu da me ko so ese ki apolo e fa penana le la mane tato ka kora ka mafai e alu le loku e ka kalo ko anga ka mafai e alu fai mea ai la par ki apolo ka fa ma ki la par ki apolo ya oi ku nga mea o ma o fai ka fa ka pi esa ya nga fa so ma mea na o ya Yesu la ka Yesu de ai o ke fa la be o le ka kalo e la ku sa kangi ala fa ma Yesu awe te fa la be o le tsa fa so idea la me fa so me mo me ai fa so mo ore ai fa so ai fa so no lua awe te tofo awe te tofo le di do tu ko fa so no ko ifo e fa me ifo lo vingo ma ole tu alta mai la ke ifo me vai fa so ngai saka e fa pena tato to anga talu me tau sanga nei o lo fa malusia mai ai to anga talu to anga ana bong ia to anga foi alofa to anga alofa lo uso atangata mo mai o to anga talu to anga ana bong ia mai to anga alofa awo fo ya e be ngale ke fo ya wala ku se sia se me so kala nga se fa ko so me ai o fo maku i kamanga ni ai alo fa i kamanga ni do pe ke walo fa ku e ni kamanga ai o kai o lo fa me kamanga ya oi esa ya re dei e ra ka ko nga fa kingu e ka ko nga fa kingu e fa ka ko me ka mo la so ngi ka mo me la matanga i fa nga fulu ia le fai mea mata i le fulef mata i le fulef lea la e ka ko fesili ia e fesili fa ka mu ka ko nga fa king mamlama fesilano ta nga fa tino le wa yai ia o fesili e fa ka ko nga fa au kuso to silalo lo nga fa tino lea sini mo ngai fai mai ka ko no fa ti la fa fulu
Mani fōri ka wa'ai. Ule a ngā mea whakafōri. Ka fōri ka wa'ai. Si fōri ka wa'ai o ngā mea whakafōri. Ia ngā koko kāna whakafōri sa tō. E whakafōri sa whakatalai. Pāsi fōru aso ana pōngi Yesu. Le ai le inu. O le arofa te le Yesu ia tātou. Tātou amasa. Kilo ka kong sala. Yo ni sa. Sino o nova mai. Ai se ana sa pong ai Yesu ni to. Ai se a. Ai se a ana pong ai Yesu ni to. Dan waru fo Yesu ana pong. Sino to. Saya ini mana sesuatu yang Yesu ni to. Ya, mereka kan royan ni. Iya, mau mereka kali dia. Kau sampai sini pun. Biasa siapa lain dari Yesus. Ya. Kamu ya kan. Pamancara di Bayrut kan. Susia mai dia malin susia subsidi orang berbeng malah dah facin tu subsidi ya dua lima facin apa yang umur susi ya bisa apa yang umur susi subsidi yang bisa ada umur kali simon buah dah faham mani furing apa aja dah ambil faham mau yang fulu aja esis faham fulu mani furing apa aja itu ya iba faham fulu sa falai na Yesu di tuafa Ei, ayah, ini kan kamar. Ini sekali ini kamar. Kamu isi makan kuah dulu, bukan mana balik kamu. Oh, bisa. Kamu faham fulu, man fulu apa ayu? Ia kamu do umal faham fulu, bagi usaha dia faham fulu. Wah, maka kamu faham, ingat faham bicara kaca. Kamu apa? Kamu faham asfalai. Bisa ay. Rasain manfas. Rasain manfas. Baik fala ini Yesus di air Apakah budaya fala ini manfas. Jadi, orang kiri lo fala Yesus yang kaku. Pai lo fala Yesus yang kaku. Fase furuaso. Esse só cara quando foi no capo lá pela fase furuaso. Iyo. Wali mafaya kaku. Fase furuaso. Ele ai ele inu Yesus. Esse ya. Ono le lufa ya wema. Le lufa ya tita tu malava. Masa versi dolo. Esse ya nana pong Yesus. Olha lá. Ina ia mahalo ta so asal. Tata calo Yesu onna mo chacho chape na penna na hanga chape na penna na rocho wawa na sira pia wo na chuvaso wo ole chuvaso wa umana na ngalwen calo ile chua wa umana na ngalwen
O le atari o na pōpua ngā, la atari o na makatiang. Sau me sino kolu, sa yei ni mena tsuku. Ese mea kupu ya Yesu ke mea kala kuafa. O le ana. Ka koilua, man, e ka kufai kaua ngi. Kau sosonga no sa. Mea sa kupu kuafa, au whia Yesu mana kali. Wa me sa kau soso mai. Ia le sima whia masa yei, ma kupu ngā Yesu sa yei. O le anapong, o le whia ai mal whia ingo Yesu. Ya vera na kupu o fa sosonga. Ia mal sibul bulu. Pia so sa falai na Yesu. Fase fu. Fase fu. Fase fu wa asa kupu spai fa mai fase fu wa. Fase fu po ai in Yesu. Okka. Fa pe mira ka kumu ki wa. Kasire ku ra. Ai o pia. Dia ai ko na ko dia ai. Iai. Ai dia lupa Yesu. Dia lupa Yesu ya tatu. Wa yo sa ia Yesu fa lai pe an ko na ki ai no pe. Talu dia tua wa oi. Wa oi ba. Ele sa no. Elo fa Yesu ya itato uma. Elo fa Yesu bengi no sao. Elo fa Yesu ya itato uma. Elo fa Yesu ya itato uma. Fa. Elo fa Yesu ya itato uma. Tato uma. Tato uma. Elo fa Yesu ya itato uma. Elo fa o Yesu sa faalaina i le ai ma le ini. Ona oi ma. O le ala sa mea lo whaka ua ala mo Yesu e ke sosoani a Yesu le la e kau e faalaina. Le la e ko anga ke kakalo mo Yesu i le fasuru asu. Oka, le. La ku ke le fong. O i longo wingo o ele skapa i fia ke le fai ke le fongi. Sule me te fia ai, esse le maria. Le la lofa mo ia Yesu. Le iwa. Ia tatu fa malosi le balawina le tua maria. Sule ta alo ma ta fau o kasoli. Mo ia le ka ko lofa ese, ai si kama i longo winga ia fia o ko e fakinga ina Yesu. Atu le si. Iya. Sule le fai mea oma. Ro winga le ko anga ni fai mea oma. Ia le dei. Alo fai Yesu. Lo fai Yesu. Sule fa la pisi. O ela le si fia fa la pisi de ia. Era la lo fa la pisi. Oh ia, le get it. Ia le na, o le talo na mo tatu. O le alo fai Yesu ia oi. Wala ina mafua ona ana pom. Ana pongi le ai mare ai atato le ale mele la ka ko anga pongi ia nga ka ko anga pongi ko anga fai mea o ana pongi ka ma fai e va mai dia o
ia makama fai o si tai matua wa esi kamanga e o mai kemingi la e o si ka ia ka mama no kinga ia fa mala le mai tau sanga nei tau fai tu ama ta talo ile tua so sani mai ya oi ave ese do fa no kanga ia mo lo le ska ile ta mama no tina ia o mai fa mai tau sanga nei o esi suinga ia ti oi lo minga kau fai ko kia lo fai Yesu e amo lo na venga le la am wa soi ba fatia Yesu ya ta to tele ta to sang ya le lei SFC di mo ta to mo SFC ba malama mata to ta pu nei ta ya ba malama mata to ba fu ang le ai ala fa fu ba malama mata to ya lei Salo le la fa mata tsa puri ni tsa ya fa tsai bule fa ya ta ku fa na ya fa malo si mai ya ta to trefero ai fo se te yo luma au lo homework ko lo mal venga la fa tino il faringa ta to mal venga fa tino le ta di meio fusili ya marta to homework na we se ma ka penga ko homework ka la festa ko ka wa singa solo ta to singa solo lo homework ko singa solo Fai ngolo solo, fale ngolo solo. Fale ngolo solo. Oleh fai ngolo pakalafa, fa. Fa pakalafa, fa ia lainga oleh pakalafa etas. Fa lainga. Oleh mafu ngolo solo. Fa tau dia. Bila? Oleh fa tau lo solo ile fa maful. Salo le sita to senga ya ole ati kai ka ko me au nga ni yaso malu fa tai mo ta to ni yaso fa tai mo le fa lo mo sta ya fa wa pe ta to ala ta to ua ta to malu lo ni yaso fa ta si pe mana na pa ya mo ta to ya ta to ta to fa ta to tu fa ma le to fa ta to ka to pan ai ya ta to ua mo la fa ka ko fa fo I fa tai do tu so fa ma dalu mengang pa ia amin solo felicina na fa ma to fa ma solo fa wala cha ma to ne fa na cha si ma to ta isimla we ne fa no ne no ma to fa e fa sa ma ya te ma to ma no fa Ama fule neta singa yefa nga Yesu le fundo walu Ona leta kuwa mena ufanamu Sangat suma selino tatu sufanga Tasema tuska tatu Yesu afa tamale alu menang pa ia Amin. Thank you boys.